ивгъуыд чи нӕ зоны, уыцы адӕмыхаттӕн сомбон дӕр нӕ вӕййы, афтӕ арӕх фӕзӕгъынц хсӕнады. Историйы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хайыл нымад цӕуы археологи. Археологи иртасы адӕмыхӕттытӕн сӕ истори, нымад цӕуы культурӕйы къабӕзтӕй сӕ ахсджиагдӕрыл, мӕ йӕ ахӕссӕн ис культурӕмӕ. Уымӕн ӕвдисӕн сты зӕххы хуылфы ссарӕггаг алыхуызон цымыдисон цардуагон дзаумӕттӕ, мигӕнӕнтӕ, хсӕнгӕрзтӕ мӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Уыдон иууылдӕр сты историйы материалон хӕзнатӕ. Сӕ фӕрцы ахуыргондтӕ бӕрӕг кӕнынц нӕ фыдӕлты цардыуаг, цы мигӕнӕнтӕй архайдтой, цы монон хъӕзныгдзинӕдтӕ сӕм уыдис, кӕцы нусы цардысты иу кӕнӕ иннӕ адӕмыхӕттытӕ мӕ афтӕ дарддӕр. Цӕгат Кавказ ӕмӕ Фӕскавказ сӕ иудзинӕдтӕ цыдысты бирӕ фӕндӕгтыл, фӕлӕ фылдӕр хатт та цыдысты Хуссар Ирыстоныл. Ӕмӕ дзы уым цы ссарӕм, Хуссар Ирыстон цы ссарӕм, уыдон цы мидӕггӕнӕнтӕм бӕрӕг вӕййы, адон Цӕгат ӕрхаудтой. Кӕннод та хӕстӕг хурыскӕсӕны ӕмӕ Сомихӕй, ӕндӕртӕ, уыцы Иранӕй, ардыгӕй мигӕнӕнтӕ дзы ӕрхаудысты цыдӕртӕ. Ӕмӕ сӕ уым ссарӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны зӕхх чи у, тынг цымыдис у. До революции оттуда имеются очень интересные вещи, называется Ахалгарийским кладом. Все знают Ахалгарийский клад как один из лучших памятников Южной Осетии. Оказывается, там был могильник с дном, очень интересные вещи были. Хуссар Ирыстон хъӕзныг у историон мӕ археологион цыртдзӕвӕнтӕй. Зӕгъӕм, горӕты мӕ йӕ алыварс районтӕй бирӕ рӕтты ссардӕуыд археологион ингӕндартӕ цымыдисон мигӕнӕнтимӕ. Уыдон бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтой ирон адӕмы царды историйӕ. Хуссар Ирыстоны археологион куыстытӕм фыццаг рывнӕлдта уӕрӕсейаг археологион къамисы корреспондент Далбежев. Уый йӕ фыстыты куыд банысан кодта, афтӕмӕй Едысы хъӕуы хуссарварс къуылдымыл чырыстон дины алфӕмблай иртасгӕйӕ ссардтой бронзӕйӕ арӕзт алыхуызон мигӕнӕнтӕ. Цы 30 ингӕны сыгом кодтой, уым разындис роны ӕргъӕвджытӕ, алайнаг адӕмы дзаумӕтты ӕгънӕджытӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон скъахӕггӕгтӕ. Далбежевы къухдариуӕгадӕй ма ахӕм куыстытӕ цыдысты Тыликомы дӕр. Ам та сбӕрӕггонд 13 ингӕны алыхуызон хъӕзныг мигӕнӕнтимӕ. Уыдоны иу хай ӕрвыст ӕрцыдысты Венгримӕ, аннӕтӕ та ӕфснайд сты Ленинграды музейты. Европӕйы ахӕмтӕ разбалцы кодтой, ма агуырдтой сӕ музейтӕ, мигӕнӕнтӕ. Ӕмӕ дзы афтӕ бахаудысты мигӕнӕнтӕ бирӕ Парижмӕ, Сен-Жермен, Парижы иу хай, Сен-Жермен ацы музей стер дӕр ма. Иннӕтӕ бахаудтой Венӕйы Австрийы музеймӕ, иннӕтӕ Берлины музеймӕ, Мӕскуыйы историон музейы сты вӕрд. Бирӕтӕ дзы сты вӕрд чиныг дӕр рауагътой. Стӕй Эрмитаж дӕр дзы ис. Далбежевы фӕстӕ Тлийы фӕкуыста Прасковья Уварова. Уый уыд фыццаг уырыссаг сылгоймаг-археолог, зындгонд ахуыргонд, археолог граф Александр Уваровы бинойнаг. Мӕ стыр хайбавӕрд бахаста Цӕгат Кавказы археологион цыртдзӕвӕнтӕ раиртасыны хъуыддагмӕ. Ацы зындгонд ахуыргонды фӕрцы иртӕст ӕрцыдысты Кавказы адӕмты иу хайы ивгъуыд дуджы хицӕн фарстытӕ. 1934 азы Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсейӕ ӕрцыд археологион экспедици. Йе сконды уыдис зындгонд уырыссаг археолог Евгения Пчелина дӕр. Уый бирӕ археологионмӕ этнографион иртасӕн куыстытӕ фӕкодта Цӕгат Кавказы, Гуырдзыстоны, Азербайджаны ӕмӕ Узбекистаны. Фӕлӕ йӕ куыстыты ахсджиагдӕр бынат ахсынц, историон зонӕдты доктор Василий Любин куыд дзырдта, Ирон Кавказ иртасыны фарстытӕ. Евгения кӕд Гуырдзыстоны райгуырдмӕ схъомыл, уӕддӕр цӕрӕнбонты фӕцардмӕ куыста Ирыстоны. Евгения Пчелина уыд ахӕм специалист, кӕцыйӕн бантыст стыр куыст бакӕнын Хуссар Ирыстоны археологи иртасгӕйӕ ӕмӕ йын анализ кӕнгӕйӕ. Дыууынӕм ӕнусы дыууынӕм ӕртынӕм азты Хуссар Ирыстоны археологион ӕрмӕджытӕ цыдысты хӕццӕмбырд. Археологтӕ иу цы ӕрмӕджытӕ ссардтой, уыдон нысангонд нӕ цыдысты. Ӕмбӕлон хыгъд сын нӕ арӕзтой, мӕ алы аххосӕгтӕм гӕсгӕ сӕфтысты. Сӕ иу хай та сын ауӕй кодтой фӕсарӕнтӕм. Ацы фарст ӕрбӕстон кӕнын Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты къухдариуӕгад бакодта Евгения Пчелинайы бӕрны мӕ уый 1926 азӕй 1935 азмӕ ацы хъуыддаджы бакодта стыр куыст. 1926 азы Евгения сбӕрӕг кодта Сохты хъӕумӕ ввахс цы хъӕу ис, уыцы ингӕндартӕ. Ссардта дзы бирӕ мигӕнӕнтӕ Элины дугӕй. Уый фӕстӕ та куыста Урсдзуары хъӕуы. Уый фӕстӕ ма дзы ам Куфтин дзы куыста. Диссаджы археолог. Ма йын уӕддӕр фӕкодтон. Ме мбал афтӕ, уӕд дам, иу чидӕр уым къахы. Уыдир кӕмӕй фарсмӕ. Ермэнаг хид кӕм ис, комкоммӕ малею цӕуӕн. Мӕ ма хид нӕма уыд. Мӕ дам, ӕм сом ссӕм, мӕ дам, ӕй фенӕм. Знон дам ӕм уыдысты, мӕ дам, цыдӕртӕ къахта, мӕ дам, ын афтӕ загъта. Исты дам, куы ссарат ӕхсоны цъӕлтӕ. Уыдон уыдтам, ӕмӕ сӕ раттут. Мӕ ссыдыстӕм, зӕрсыдтӕм, зӕронд лӕг дзы уыдис, афтӕ цыбыр зачъетӕ дардта. Хызын, полевая сумка хонынц ахӕм. Плашконды мӕ зӕртӕ ссардтам, ӕмӕ сӕ радтам. Абоны Хуссар Ирыстоны территорийыл рагон ӕнустӕй фӕстӕмӕ цардысты ӕндӕр ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ. Дампъалет, Дзагъина, Къуернет, Морго, Нагутни, Пичъиджын, мӕндӕр хъӕуты ссардӕуыд палеолит, мезолит, неолиты дугты цыртытӕ. Палеолиты цыртытӕ нӕ зӕххыл кӕй ссардӕуыд, уый дзурӕг у ууыл, мӕ Кавказы дурын усы климат кӕй уыдис сур мӕ хъарм. 1905 азы Цхинвалы горӕты алыварс археологион куыстытӕ кодта Василий Любин. Зындгонд уырыссаг археолог, историк Василий Любин цардӕн йӕ фылдӕр хай схайджын кодта Хуссар Ирыстоны археологи иртасгӕйӕ. Фылдӕр йӕ куыстыты фӕрцы канд Цӕгат Кавказы нӕ, фӕлӕ ма уый ӕддейӕ дӕр айхъуыстысты Къуыдаргомы лӕгӕтты хъӕзныгдзинӕдтӕ. Дуне уымӕй хуыздӕр Кавказ ӕмӕ Европӕйы хъуыддӕгтӕ зӕронд дуры заман дурын заман адӕймаг дурӕй куы архайдта уыцы заманы ахуыргонд уымӕй фидардӕр иннӕгдӕр. В 1951 году мне посчастливилось обнаружить в предгорьях Юго Осетии, в долине реки Мытехская Проня, в районе селения Балта, ашельские каменные орудия, возраст которых примерно около полумиллиона лет. Къуайсайы цӕгат-ныгуылӕн фарс ссардӕуыд рагон бронзӕйы ӕмӕ астӕуккаг бронзӕйы дуджы цыртдзӕвӕнтӕ. Палеолиты цыртытӕй сӕ иу ис Цъоны хъӕумӕ ввахс цӕгат фарс бӕрзонд хӕхты мидӕг Бубы лӕгӕты. Ам рагзаманты сӕрдыгон рӕстӕджы цуанонгӕнджынтӕн уыд ӕрлӕууӕн бынат. Кударское ущелье интересно тем, что туда, в это ущелье, частично выходили отроги Рачинского хребта, который был богат карстовыми убежищами, то есть пещерными полостями разного типа. И здесь именно в районе Кударском ущелье, в районе Кваиси, Часовали, на горе Часовали-Хох были обнаружены галерейные пещеры длиной 50 и более метров, в которых решено было поставить пробные шурфы. Пробные шурфы в 1955 году, первые же раскопки, доставили материал бесспорный. Это была, конечно, как я сказал уже, это суперсенсация была, потому что нигде на Кавказе до того времени древние ашельские каменные орудия не были обнаружены в непотревоженных культурных слоях. Это ашельская эпоха. Ашельская эпоха, она длилась свыше миллиона лет тому назад. Самые ранние стоянки находятся в Африке, и сейчас ашельской эпохи обнаружены в Армении и в Южной Грузии. Обнаружены ашельские стоянки. Эта стоянка в Кударо, она примерно 500-600 тысяч лет. Но эта дата не окончательная. Дело в том, что совершенствуются методы получения абсолютных дат. В то время, когда мы копали, методика еще не была разработана. Там были вместе с ними и ашельские, и более поздние каменные орудия. И не всегда было легко их разграничить и правильно датировать. Все эти материалы в огромном количестве собранные, были тщательно упакованы, отправлены сюда, в Ленинград. Они хранятся, я имею в виду костные материалы, они хранятся в зоологическом институте, и здесь их до сих пор изучают и по частям издают. А каменные орудия после обработки, описания, зарисовки и издания сданы сюда, в Эрмитаж. И замечательно то, что эти каменные орудия лежали в том состоянии, в которых оставила их рука древнего человека, и вместе с ними были обнаружены многочисленные, многотысячные остатки кухонных отбросов, вот, которые были оставлены древним человеком. Древний человек останавливался в этих пещерах неоднократно, там были его стоянки, там он изготавливал каменные орудия, там он жил, там были его лежбища. Ам дӕр ма Къуыдаргомы лӕгӕтты дӕр ссардӕуыд зубры, сычъи мӕ хъӕзныг фаунӕ, ӕндӕр хуызты байзӕддӕгтӕ. Получены костные остатки примерно 100 видов животных, птиц, рыб и так далее. Найдены костные остатки обезьянки-мартышки. Когда по деревьям прыгали эти обезьянки, в то время росли болотные кипарисы, росли пальмы, росли другие теплолюбивые растения. Животный мир, растительный мир был совершенно не климат был совершенно не похож на климат современный. Кударо раскопано примерно на 2/3, даже меньше, менее 2/3, а рядом с ним находится пещера Кударо-5, Кударо-2, Кударо-3. Это целый пещерный городок ашельских людей. И там надлежит еще копать. Я думаю, что это работа для многих будущих поколений археологов, специалистов.